Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia pa es notísia ki N sa ta traze. N sa ta spera pa kada un di nhos ki sta nes, sa ta odja, sa ta ben entra es live pa konpartilha es live. Porque é un live, é un live ku txeu ku txeu mesmu tristeza. Primeiro di tudu, N sa konvida nhos, kada un di nhos ki sa ta entra es live, pa nu rispeta es familia, pa nu rispeta es fetu ki foi kemadu, pa nu rispeta tudu es situason, pa ningen ka ben da ataki, purki kel-li é inaseitavel. Nhos sabe kuzê ki N fla nhos? Kel-li é inaseitável. É inposível kontiseba, ma e kontise na Kabu Verdi. Bo ki sa ta odja live, tag bu nomi pa bu kumenta di un manera midjor i tanben pa bu konpartilha ku algen. N sa spera pa kada un di nhos ki sta na live pa konpartilha, purki si era bu fidju ki kemadu ka staba li sta. Pamodi kenha ki kema nha fidju e ka meresi perdon axu eu. Irresponsabilidadi dimas. Gentis Nhos pripara pa es live. N ta poi nhos notísia. Nhos konpartilha, nhos konpartilha. Txoma minis, txoma minis, txoma minis. Nhos konpartilha purki kel-li é gravi. Kel-li é pa nhos oia dimenson di un povu na undi sa bai. Ta distruídu un fetu di 31 semana. Fetu di 31 semanas. ta distruídu, ta kemadu. Nen katxor ka ta kemadu. Ha? Na Merka, katxor, si bu kema katxor sen autorizason di família, bu ta kadia. I bu ka pode mexe na katxor di algen ki móre, pamodi é ka di bo, é ka bu propriedadi. Agora nu imajina go, un fetu di 31 anu, 31 semana, ta kemadu. U ki é pior é kemadu djuntu ku lixu. Nha jenti, kel-li, kel-li é ka di Deus. Gentis, nhos konpartilha. N kre pa lives i leva numeru más altu, purki si nu ka ser ativu, si nu ka faze un papel di sidadon na nos kumunidadi, nu ta kaba ta ben ten konsikuensia gravi. Ativistas kabuverdianu ki ta faze ativistas, es é ka ativista, txeu é ka ativista, pamodi es es ta difende disgrasia di povu. Kel-li é pa tudu ativista, tudu algen ki ta faze live pa faze live pa papia. Ativista ka ta, ativista ka ta bende se kabesa. Ativista é kel ki ta poi se vida frenti di se povu pa kon ki e luta pa se povu moda Amilcar Cabral. Kel-li ki é ativista. Un líder. Ativistas ki é só pa ta sta djuntu ku pulítiku, ativista ki é só pa ta sta djuntu ku prizidenti di kanbra, ativista é só pa ta sta na sistema, ativista ki ka ta luta pa ben di se povu. Kel-li é ki raiu di ativista. Gentis, nhos konpartilha. Inda N ka kumesa live nau. Inda N ka kumesa live nau. N ka sta kumesa lives por enkuantu. N sta ben poi nhos reportajen pa nhos pode intende kuzê ki kontise. N sta ben poi nhos konpartilha, nu pol na 100, nu lebal 200 pa nu papia. Modi ki bu ta kema un fetu? Kel-li é pa tudu ativista ben papiaba. Ah, nhos obi li, gentis. Gentis, nhos responde-m. Abo ta kemadu fetu di algen na Kabu Verdi? Kel-li é un krimi internasional. Un fetu di 31 semana i algen ta fika mo ki é normal. Gentis, nhos konpartilha, nhos ba ta txoma algen pamodi N ta kumesa-l óra ki el sta na 100. Óra ki el sta na 100 algen ki N ta konpartilha-l pa N konpartilha vídiu ki N tene gravadu pa nhos pode odja. N sta spera nhos prizensa di nhos tudu, gentis. N sta spera nhos tudu algen konpartilha, pamodi si ka konpartilha, N ka sta ta ben pirdi nha tenpu ku es notisia. Nhos konpartilha, konpartilha, gentis. Nhos konpartilha, konpartilha, konpartilha. Pa nhos konpartilha, nhos konpartilha. Ami N sta so li ta konpartilha. Konpartilha! Txoma minis, pamodi kel-li é nos responsabilidadi. Kel-li é povu, é koitadu ki fazedu si. Si éra fidju di riku ta fazedu si, inda N ka kumesa live. Inda N ka kumesa live nau, djentis. Inda N ka kumesa live nau. Pamodi N ka se si algen ta aguenta kanela, purki kel-li é un live a nível di spiritu. Kel-li é un live elevadu. Djentis, tudu mundu konpartilha! Tudu mundu konpartilha! Fernando dos Santos, Obi li, si éra bu fidju, si éra bo ki staba kel fetu, bu staba kemadu. Si éra bu mai, bu pai, staba kemadu. Oia pamo live oji é duru. Djentis, i tudu algen ki ben difende sistema, nhos ki ta risponsabiliza pa el. Li é tribunal di povu. Fernando, Fernando não, modi? Franci, Francesco dos Santos, obi un kuza li. Abo bu sa ta brinka ku vida. Bo bu ka tene amor. Bo ka ta ama bu fidju. Bo ka ta ama vida. Gentis, tudu algen ki ben entra na live pa ben difende sistema, nhos ki ten ki toma responsabilidadi. Purki ami N sa ben kumesa live, N sa ta ben bonbordia, ki é verdadi, bonbordia asasinus di nos povu. Nhos konpartilha. N sa spera nhos pa nhos konpartilha. Dja N fla nhos, nhos ba ta konpartilha. Nho, ami N sa konpartilha, N sa faze live, N sa konpartilha, N sa ta piskiza, N sa ta ben poi live, mi ki sa produtor, realizador i mi ki sta li ta papia. Abo ki sa ta odja live, kuzê ku sa spera? Skrebe nomi di algen, skrebe nomi di mai, bo ki é mai, bu ta dexa bu fidju pa mai fidju koitadu? N ta mostra nhos kel koitadu ki sta li. N ta mostra nhos. N ta mostra nhos koitadu ki sta li, pa nhos odja pamodi na Kabu Verdi ten ten algen ki ta dadu tudu, ten kel otu ki ta matadu. N sta mostra nhos, tudu nhos, tudu nhos, tudu nhos ki sta li, tudu nhos, gentis, tudu algen. N sta ta konpartilha manenti, gentis. Tudu algen pa konpartilha, tudu mundu. Tudu mundu konpartilha, nu pô-l na 100 pa N kumesa. Tudu mundu. Pamodi, gentis, pa panha mininu, pa, pa kema mininu, men. Inda na Merka ta kemadu algen na lugar di kema mininu. Ago djuntu ku lixu. Mo, kel-li, na, kel-li propi, kel-li nen inda N ka kumesa live propi, pamodi kel-li go é ka brinkadera, no. Kel-li go ki é tristeza propi. Si Kabu Verdi dja txiga na kel pontu la, pamodi kau ka sta dretu. Gentis, nhos pripara. Live sa ta, I'm, I'm on live, I'm on live, I'm on live, just one moment. Nton, kuzê ki ta kontise, gentis? Nhos pripara, pamodi koiza é sériu. É ka brinkadera ki nu sta nel. Oh, Janet! Janet, you don't need to go. I need to talk with you after. I'm on live. I'm, I need to talk with you. Ok, ok, thank you. Nton, gentis, kuzê ki sta li, nhos konpartilha, nu faze kon ki Spiritu di Deus ileva. Nu leba Spiritu di Deus altu. Spiritu Santu, ka nu dexa dimóniu apudera di nos. Ka nu dexa dimóniu apudera di nos povu, pa distrui nos povu, pa distrui koitadu, pa distrui kriansa, pa distrui fetu. Kel-li é dimás! Kel-li é dimás! N ta ben poi, gentis. Kel-li é dimás! Dja sta bon! Dja sta bon! Nhos spera N ba ta konpartilha, gentis. Ta trau ti di sériu. Hã? Kel-li pa N sai na rua pa N papia ku merkanu. Na Kabu Verdi sa ta kemadu fetu na ospital djuntu ku lixu. Kel-li ki é pa mundu papia. Kel-li ki é pa ativista papia. Modi ki bu ta kema mininu, un fetu di 31 anu, ku kabelu, ku ku peli, ku tudu kuza formadu, pa-u kema-l na lixu? Ke mo kel-li é disrespeitu pa vida. Kel-li é antikristu. Kel-la ka ten Deus. É un tristeza. Gentis, N sa ta ben kumesa live. Inda N ka kumesa live nau. N sta so na introduson. N sa spera nhos para li pamodi é ka un live kunpridu. Dja N sta na xis minutu ta pô-l. Gentis, N sa ta ben poi kel vídiu pa nhos, nhos tra nhos konkluzon. Dispôs N ta pâpia, ok? Nhos konpartilha, nhos txoma más minis pusível, pamodi vídiu é xokanti, kel ki N sa ta ben poi gósi li é muitu xokanti pa tudu algen ben odja i kenha ki ben difende guvérnu, ki ben difende asasinu di nos povu, kenha ki ben difende Nhos obi li, kenha ki ben difende. Nhos ki é responsável. Pamodi N ka sa ta ben foka na idiota, na asasinus, na pesoas di kurason mau. Bu ta difende governanti pa mininu ser kemadu? Gentis, dja N ben kumesa live. Primeru, N ta kumesa ku kel-li, N ta poi nhos, nhos ta odja. Nhos sa ta odja, ka? Nhos para li, N pô-l di manera ki nhos ta pode odja-l midjór. Ok? Ok, nu kumesa. Xa-m subi-l son, ki é pa nhos odja kel asuntu li. Da negligência ao destruir com o lixo um feto de 31 semanas. A mãe sofreu um aborto espontâneo e foi assistida naquela unidade hospitalar. A família, quando chegou para buscar o feto para fazer o enterro, este tinha desaparecido, supostamente levado para a lixeira, juntamente com outros resíduos hospitalares. A direção do hospital admite o erro e diz que uma investigação interna profunda vai ser levada a cabo. Verónica Semedo conta que deu entrada no Kel é Hospital do koitadu, Sal na pamodi é quinta-feira koitadu. à tarde, após sentir dores e ter começado a sangrar. Grávida de 31 semanas, acabou por perder o bebé. Kantu ki N ben, N txiga, N entra, es fla-m pa N ba pa Markeza. Kantu N ba, lógu N bai pa pa Markeza, es kuza-m y fla-m ma Markeza bebé nau, ka ka Matadoru. ta nase. Di la, N spreme, bebé nase. Ma bebé nase mortu. Nase ku kabelu tudu enkuantu, ma so ki nase peladu. A filha que Verónica esperava nasceu sem vida, mas o que de facto indignou a família foi não ter podido enterrar o feto. O marido, depois de todas as diligências, foi confrontado com uma situação inusitada. Ben onti e fla-m pa N ma oxi 8 óra pa N parti li e pa N ben trata di dukumentu pa N ba pa konservatóriu e pa N ben toma bebê pa ba pa intera. Nton N ben, N ben txiga li 9 óra, dja N da papel, el da-m papel, N ba faze tudu tratamentu la, N ba kunpra kaxon, N ben ku el li, nu prokura di bebê, ka ten bebê. Nu ten serka di uns 3 óra nu ta buska bebê. Mininu ka parse. Perante o cenário, Toia Cabral, que também é da família, chamou a polícia. A jovem acusa o hospital de negligência e desorganização. Es ba spia na lugar ki ta podu algen mortu na friu? Ka ten. Es ba spia na na lugar ki ta podu rizídius infetantis, ki é lugar di lixu? La ka ten. Tudu algen ta pergunta, ka ten. Es fla, Nau, é ka mi ki staba na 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 kel óra na trabadju, é otu pesoa, nu ten ki ba txoma pa tilifoni pa nu sabe. N primeru di kuza é mal organizason na ospital, pamodi ken ki ta sai di un turnu pa pasa pa kel otu, el ten ki pasa tudu informason, kuzê ki sa ta kontise, ki sa ta dexa di kontise. Ma es fla ma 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 kriansa ba podu na un tal lugar, ma ma pesoa ki ta rekolhe lixu ba rekolhe lixu, ka sabia si kel kuza éra mininu, panha-l pa kema-l djuntu ku lixu. Modi ki é posível un pesoa ta panha un mininu enbrulhadu na un panu branku E ka ta spia kel é kuzê. Se un lixu ta podu na saku di lixu. A diretora do Hospital Ramiro Figueira admite o erro, diz que é a primeira vez que algo do género acontece e garante que a separação do lixo no hospital é bem feita e o circuito está bem definido. Segundo Cláudia Silva, o feto estava embrulhado à parte e devidamente identificado, pelo que uma investigação interna profunda vai ser realizada para se esclarecer a ocorrência. A diretora do Hospital do Sal adianta ainda que o feto de apenas 750 gramas teria malformação congênita e que já estaria morto dentro do útero havia pelo menos dois dias. Gentis, agora N ta ben kumesa live. E o maior kulpadu é nos. Purkê sistema ka sa ta funsiona, monti di algen dja matadu dentu di ospital. Kela staba mortu kemadu, ma un monti matadu na ospital. Nhos sabe keli? Pamodi di neglijênsias di nos prufisionais. Mas, e neglijênsia di nos prufisionais às vezes também por falta di kondisons a nível di saúdi. Saúdi é prioridadi di un kumunidadi. Suguransa Saúdi, edukason. Sen kel 3 pilar li un sosiedadi ka ta funsiona. Saúdi, suguransa, idukason. Nu ten un nível di saúdi na Kabu Verdi dizorganizadu. Tudu é pulitilizadu. Na undi ki prioridadi ka ta dadu a duentis, prioridadi ka ta dadu aos nisisitadus, prioridadi ka ta dadu a koitadu ki ta duense, purki riku di Kabu Verdi, ora ki es duense es ta sai tudu pa stranjeru. Agora, komu é demisível un pai ta kunpra kaxon, ta manda faze un kaxon, ki é pa fetu pikinoti, pa lá buska se fidju, nhos intende ben, pa lá buska se fidju ki sta mortu na ospital, e ta bai ku se kaxon, e ta tra papelada di un dia pa kel otu, tudu prusesu ta ten 3 ora ta djobedu un mininu. E fla más di 3 ora ta djobedu mininu dentru ospital, ka sabedu nonde mininu podu. Dispôs, es ta ba djobe na tudu kes lugar, es ta ba ti na kau di lixu, es ta ba djobe mininu. Kuzê ki infermerus ô profisionais, ô N ka se si es é profisionais, purki profisionais ka ta konporta si. Ó ku ta troka di un turmu pa kel otu, bu debe faze pasajen di sirvisu. Xa-m fala nhos na inglês mo ki ta fladu, It's a briefing, you need to do briefing before you leave the work. You, briefing ta signifika bu ta poi tudu situason ki sta kontise ku kel algen ki kel algen ta reprezenta-u di kuzê ki abo bu faze. Pasajen di trabadju é ka pasajen di trabadju, é un briefing. É ta, é, kel algen ta pode papia baziandu na u ki bu splika-l. É ka, bu ka pasa-l sirvisu, bu ta splika-l situason di tudu anglu ki ora ki bai pa el sabe difende interesi di instituison. Agora, pai ta bai ku kaxon, tristi, rabentadu, mai, tudu kel spektativa, ah, kel mai sta duenti, kel mai tradu un fetu di dentu del, mortu, kel mai sta rabentada, familia sta di lutu, familia sta tristi. Nhos sa ta odja. Agora, papai bai ku kaxon na ospital. Es ka fazeba fotu di inugurason di ospital? Abo, kel, kel é ka ospital, kel é nem ka simitériu. Kel é un kau di glutina i xasina ao mesmu tenpu i keimada. Djuntu, inda pior, djuntu ku lixu. Ta djobedu mininu, 3 ora ka ta inkontra mininu. É sin ki situason sta? É sin ki nos país sa ta funsiona? Ah? É sin kel família la debe indiminizadu un monti di dinheru. Kel-li ki é nha luta gosi. Pamodi kel situason la, kel família la pode leba kel kazu li koza internasional. Ami kel-li ki é nha pontu. Purki dja sta bon na undi ativistas di Kabu Verdi, na undi ativistas di Kabu Verdi ki ta fladu ativista. Djentis, N ka ta kunfia na ninhun ativistas di Kabu Verdi ki ka ta da rostu pa es situason li. Ki ativista? Ativista pa suporta sistema? Ka ten ativista sin. Ativista é kel ki ta ativa. Es sa ta obi ben. Ami dja N ka sa kunfia na algen ki sa ta faze live. Pamodi kel é un asuntu ki nos tudu ki ta faze live, Cláudia Papo Reto ten ki faze live sobri kel-li, Jailson, Jailson ta faze live, Jailson nen ka meste papia se nomi, Putu di Zinha tanbe nen ka meste. Kel é kes algen ki ta faze, ki ta papia sobri situason ki é inadmisível, nha jenti. Pai ta ten 3 óra ta djobedu mininu dentu di ospital. Mininu mortu ten ki djobe-l go. Mininu ka ta anda. Mininu ka sta ku vida. Abo un algen, un un fetu, fetu é un koiza pikinoti, ki é so é panhadu, é podu na se lugar sertu, kel algen ki ta pasa sirvisu, pamodi kel-la ki era tudu prioridadi di kel ospital na kel mumentu era kel fetu. Nhos sa ta obi? É moda oa banku. Banku ta priokupa kuzê ku dinheru. Abo banku ka ta fla-u é panha dinheru e poi dinheru na un lugar. Nhos sa ta odja? Banku ka ta fla-u kela. Nhos sa ta obi ben? Nton kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis? Nhos obi, muitu inpurtanti. Banku ta foka na dinheru, ka sin? Tanbê lugar di rizistu di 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 karta priokupa ku rizistu. Ka sin? Tribunal ta preokupa ku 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 prusesu. Hospital ta preokupa ku kuzê ku un mininu fetu ki ia móre, ka sabedu na undi mininu bai, mininu para na lixu. Nha jenti, nhos tene noson kuzê ki N papia ku nhos? Nhos ki sa ta odja live, anhos ta xinti dor, ma nhos ka sa ta konprende, nen intende, nen persebe i nen nhos ka sa ta obi. Kel-la é kuza gravi. Pa se na Merka, se na Fransa, se na Olanda, se na Inglatéra, será ki ten divizon entri país di manera di trata ses algen? Ha? Si kel-la éra na Merka, dja staba na jornal na tudu parti di mundu. Un fetu di 31 semana enkontradu na lixu kemadu pa ospital. I u ki é inkrivel, nhos obi ben, u ki é inkrivel, infirmera ka sabe, ningen ka sabe dentu di ospital, ta ba prokuradu algen ki ta panha lixu. Nha jenti, nhos ka, nhos ka tene, nhos ka tene noson. Nhos, jenti, ka, ka, kabuverdianu li, kabuverdianu sta fora di kaminhu. Nhos ka tene noson. Nhos ka tene, nhos ka tene noson di kuzê ki N sta fala ku nhos. Kel-li é pa nhos odja un situason. Kel-li é ka prédiu, kel-li é ka avion. Konstrui avion, ba konstrui avion na Kabu Verdi. Abo si bu sta ta kema fetu. Abo kantu katxor ki dadu venenu pa móre? Na Mérka bu ta da katxor venenu pa móre? Algen ku katxor riba di kaza ta botadu kumida kuza ku venenu pamodi kanbra ten ki mata katxor? Un país sin é un país amaldisuadu, nha jenti. Un país na undi kema Deus sta na kadia. Sen óra di sai. Kabu Verdi, si sta matadu fetu konta más. Nhos imajina, kemadu, txatxadu mininu, ne na gaveta, nen na makeza, nen na lugar ki ta podu mortu, txomadu i algen di lixu, ba lixera, atxadu mininu kemadu djuntu ku lixu. É normal. Agora, kel kel é kel fazi di faktus ki N fala ku nhos. Agora N sa ta ben fala ku nhos go en termus di diskriminason dentu di Kabu Verdi. Si era mudjer di Ulisses ki kontiseba kela, Mininu ta kemadu sin. Si era mudjer, fidju di Zé Maria Neves, ki se mudjer pirdeba mininu, ta fazeba si. Fidju di Zé Maria Neves dadu un tiru, panha-l farapada. Kel ora tinha avion na aeroportu pa leba-l Purtugal. Oscar dadu tiru di xuxadera, ki nen ka mata-l, nen nada ka faze-l. Oscar kel dia tilivizon, rádiu, jornal, tudu kuza riba di akontisimentu. Pulísia na rua, tudu kuza. Ti ki pegadu algen. Ah? Nhos sa ta lenbra kel-li? Nton, agora, si era fidju di algun diputadu, mudjer di algun diputadu ki kontiseba kel-la, ses fidju ta paraba na lixu? Si era fidju di prizidenti, prizidentis di kanbras, óra ki N papia di Zé Maria, di Ulisses, é ka kson di es nau, é di tudu ki N sa papia. Pa nhos ka ntende, N ka sa ta foka na nen na Zé Maria Neves, nen na Ulisses nau, N sa fala na jeneralidadi. Si era fidju di meu, ta txigaba kela? Si era nha pikena, ki N sa na Kabu Verdi ki kontise, ta kontiseba kela? Nhos risponde-m. Ami N ka riku, ma ka ta kontiseba kela. Era inposível. Pamodi, sin ki kela kontise, na manera ki es konxe-m, pa mi N konxe-s moku. Es ta odja nha puzison. N ka, ami N ka riku, N ka, ami N ka governanti, ma N ten vós. N ten vós na nos sosiedadi. Nton, bu atxa ki si era nha fidju, es ta, mininu ta paraba na lixu? Si paraba na lixu, Kabu Verdi ta tremeba. Kabu Verdi ta tremeba propi. Pamodi u ki sa ta kontese é koitadu ki sa ta tratadu pior di ki un porku. Porku ta txuskadu, ta kemadu, ka ta bendedu longisa, ta bendedu karni, ta bendedu tosinhu, ta bendedu tudu di porku. É un kumérsiu. Agora un, un fetu di 31 semana kemadu na lixu, nha jenti. Porku ka ta kemadu na lixu. Abo é porku ta kemadu na lixu? Nen katxor ka ta kemadu na lixu, el ta podu na se lugar el ta kemadu. Nen droga ki es ta pega ku judisiáriu ta pega ka ta kemadu na lixu. Ta kemadu só droga, ka ta podu djuntu ku lixu. Gentis, é gravizísimu. É ku muita tristeza y lamentason es situason. Koitadus Kel-la kontise na Sal. Koitadus na Kabu Verdi sta tormentadu. Nu tene un sosiedadi frustradu y traumatizadu. Kes pais la prisiza di un tratamentu psiklójiku. Es debe iziji un psikiatra, es debe iziji un. Nhos odja kuzê ki N ta fla nhos. Ami, pamodi kel-la é ka mi. Pô, mi kel-la si mi, N ta rekoreba soluson gravi. É pur isu ki N sta fla nhos, N ta krê tra ben traze kel pai ku mai pa live. Kel-la ki N ta krê pa N traze-s pa live. N ta faze di tudu pa kel família txiga na live. N ta faze di tudu pa algen ki sta más prósimu txiga na live. Purki kel família la ta resebe un montanha di dinheru si nhos ben pa live ku mi. Kenha ki odja es live li, ka nhos dexa governantis ba ngana nhos nau, ka nhos dexa ospital ba ngana nhos nau, pamodi es trata nhos komu pior di ki un lixu. Agora modi ki es ta kema bu fidju, abo bu ta leba kaxon, bu ta ba djobe mininu, mininu ka sta na ospital, mininu ka sabe na undi sta. Nu kre traze kes algen li pa live, ka nhos resebe dinheru pamodi kuzê ki governantis ta faze gosi li, dipôs di ki N faze kel live li, Pamodi nu tene live guardadu. Es pode ba injeta dinheru na kes gente. Ka nhos toma dinheru nau. Es ten ki ba tribunal. Kel-la ta da-u más di ka se kantu mil kontu. I kaba kel-la. Nhos prisiza di psikiatra, nhos prisiza di konselheiru di família, nhos prisiza di di psikólogu, nhos prisiza di tudu ramu pa trabadja. Nhos modi kel pai ta fika duenti pa iternidadi. Será ki kel mudjer ta torna perde otu mininu? Poi kel-li na bu kabésa, mudjer. Hã? Será ki kel mudjer la ta pode ten fidju más? Ku kel trauma ki el tene? Pamodi korpu ser umanu é tudu interligadu. Pamodi se perde mininu, ok, e perde mininu, tudu algen pode perde mininu. Mas ael ku kel tudu dor, ku mágua, ku tudu kuza ki tene, e ta ba pa ospital, e ka ta atxa se fidju, ta ba atxa se mininu na lixu kemadu. Nha jenti, kada un di nhos ki odja es live, nhos konpartilha, purki kel é ka pulítika. N ka sta kontra guvernu di Kabu Verdi, nau. N sta kontra sistema muntadu pa koitadus na Kabu Verdi more. Koitadus sa ta more na Kabu Verdi ka sa ta dadu notisia. Koitadus sa ta more na Kabu Verdi ki é pior di ki porku, di ki baka, di ki buru, di pamodi kenha ki ten baka ki sa mata baka e ta kuida di se baka. Kenha ki sa mata se porku ta kuida di porku. Kel-li go nau, kel-li go mo ku ta kuida di fetu. Si nen pai ka ta atxa fetu na 3 dia, 3 ora ta djobi fetu dentu di di ospital. Gentis pa ba kemadu ku lixu. Inda se kemadu la, se podu la ke kemadu sen autorizason di família, kel é un otu kiston. Bu kema-l sen autorizason di família na lugar di kema algen. Ya, bu ka divia kemaba el, eradu. Ma agora, para alen di bu mo kel, gentis, gentis, nhos, nhos sabe gravidadi. Agora ten un koiza go. Abo ki dia ki bu ta kema un algen sen autorizason di pai? É pamodi mudjer é koitadu, é pamodi gaju é koitadu. Koitadu sufri. Kabu Verdi ka tene soluson. Es fla es ta faze inkéritu, rilatóriu. É ka inkéritu ku rilatóriu la si la. Axu ki advogadus debe entra djuntu ku el, mo kel é kuza ki ta ben internasional. Abo kel kazu li é direitus umanu, não di direitu umanu. Po panha un fetu dentru di un ospital, inda si kontisi na kaza, ki mininu ka sabe bota na lixu, ki es tene el guardadu, mininu bota na lixu, é na kaza, pamodi ka ten treinu, ka ten profisionais, ka ten pesoa. Mas gentis, é na lugar ki na undi ta tratadu kel asuntu la. Ami si si N ba banku, ki banku da-m 500 kontu, ki N ka tene 500 kontu na banku, kuzê ki ta kontese? Nhos responde-m. Primeru di tudu, kel funsionáriu ten ki identifikadu kenha ki da dinheru, na undi dinheru bai. N ta txomadu, N ta ba fazedu di tudu pamodi dinheru é di banku. N ten ki da dinheru pa tras. Agora go, kel-li é na ospital, kel-li é ka na kaza, kel-li é ka mininu ki panha botadu, kel-li é ka mininu ki ta botadu na lixu. É ka kel-li nau. Kel-li é na ospital, na un instituison, instituison guvernamental, un instituison di Stadu di Kabu Verdi, un instituison ki investidu milharis di kontu, na undi ki funsionárius é só profisionais, pesoas sen sensibilidadis, pesoas sen konhisimentu, pesoas sen amor. Profissionais ki ka profissionais ki ka nada, assassinos di povo. Kel é ka inkonpetênsia. Pamodi si é mi ki é infermera, nhos analiza li, si é mi ki é infermera ki kontese kel-la, en primeru di tudu, mi N ta xintiba kel dor di kel mai. N ta daba, sikrê N tinha otu algen pa N ba trataba, kel, kel, kel mai ku kel pai na kel situason ki mininu, sima es primi ki kel kuza sai, kel fetu sai, ami ke, ami dja mi é parti di kel família. Ami ki ta kuidaba di kel família en termus emosional, spiritual i mental na kel mumentu. Mi ki ta xinta kes pa papia, pa N odja na undi ki N ta enkaminha-l i kel fetu modi ki el ta ser tratadu. N ten ki da-l prioridadi na tratamentu kel óra. Gentis, é tristi i lamentável. Un país na es direson la ka ta bai ninhun lugar. Ma kel-li é ka primeru nau. Monti fetu dja kemadu na ospital. É un sistema ki sta muntadu a muitu tenpu. Kel-li é ka primeru fetu kemadu, nha jenti. Nhos obi kuzê ki N fla nhos? É ka primeru fetu kemadu na ospital nau. Sa ta kemadu fetus dentu di Kabu Verdi sen kontrolu. Kel-li go so ki pai ba kunpra kaxon, panha, pa ba poi mininu pa intera. Pai kre intera se fetu pa el xinti, pa el ta vizita koba, pa el ta. El i nhos obi li, é un monti koizas ki sta mariadu. N ta para pa li. N ta kridita ki nhos akridita, nhos resebe es mensajen i nhos ta konpartilha es live li pa tudu fidju parida odja, pamodi é nos família ki sta na Kabu Verdi. Si kel mudjer éra nha filha ki sta na Kabu Verdi, ô éra nha prima ki sta na Kabu Verdi, ô éra nha irmon ki sta na Kabu Verdi, ô éra nha fidju ki sta na Kabu Verdi, ô éra nha netu ki sta na Kabu Verdi, ô u ki for, Ami komu un pai di nha filha, un pai di nha fidju ô un avô di nha di nha di nha netu ô nha neta, na kel mumentu, gósi li di stranjeru, N ta djunta dinheru, N ta djuntá dinheru, N ta ranja un advogadu. Primeru di tudu, N ta konsultá li na Mérka modi ki lei ta funsiona internasional, N ta fazeba un piskiza, N ta akuzaba purki guvernu di Kabu Verdi ten ki risponsabiliza pa indeminizason di kel familia la, pamodi kel-la é krimi, é krimi kontra umanidadi, é ka eru nau, é un krimi kontra umanidadi, é un krimi internasional. Bu ta kema un mininu sen autorizason di pai i na lixu. É ka eru, é ka falta di konpetênsia, é falta di amor. Purki kes enfermeras ki staba na ospital, ô pesoas responsável ki staba na kel momentu, kel-la ki éra prioridadi sobri ospital duranti kel momentu. Gentis, nhos risponde-m, pa nu tirmina live, nhos risponde-m si N sta sertu ô N sta eradu. Ah, gentis, nhos risponde-m. Ah, gentis, gentis, nhos risponde-m si N sta dretu ô N sta eradu. Si N sta dretu, nhos da dedu pa altura. Si N sta dretu, nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu solidáriu ku kel família li. Tudu bo ki sta ta odja live, kel-li é un pergunta ki N sta faze nhos. Tudu mundu ki sta odja live, da bu opinion ku dedu, ô pa baxu ô pa riba. Si es asuntu li é gravi, kel-li é ka gravi, kel-li bu ka ten nómi di bu determina-l. N kre odja nhos dedu pa altura. N kre odja nhos tudu. Nau, dedu pa altura. Nhos skrebe, nhos poi dedu pa. Pamodi é sô asin ki governantis ta odja pamodi nos na stranjeru, anos é responsável pa nos família. Kel algen ki kontise la é nos responsabilidadi tanben. Xinês ka sa liga kela, fransês ka sa liga kela, italianus ki sta na Kabu Verdi ka sa liga kela. Tudu kes investidor stranjeru ki sta na Kabu Verdi. Si kre kemadu 1000 mininu es ka ten es ka sa liga. Gentis, nos é responsável di nos povu. N ta para pa li, N ta kridita ki nhos tudu ta konpartilha es live i é un obrigason i un direitu di bo komu un kabuverdianu. Kel família la ten ki ser indiminizadu i ku tratamentu. Pamodi na Kabu Verdi es ta atxa pamodi kel-la é ka nada. Pai ka meste tratamentu, mai ka meste tratamentu. Pamodi é limária. Ok gentis, N ta kridita ki nhos ta konpartilha es live. N ta dizeja nhos tudu un bo noiti, un bo tardi. CV Diáspora é un kanal ki ta transmiti mensajen ki povu pa iduka, pa ivolui, pa intende, pa konprende. Purki CV Diáspora é grátis, nu ka ta kobra ninhun di nhos, nen un taxa pa nhos odja es live. Tudu ki nu ta faze é pamodi amor a bo, amor a nos povu. Bo ki inda ka ser menbru di CV Diáspora, bai la na pájina di CV Diáspora bu da un like, bu poi menbru i tanbe na YouTube nu sa ta ben faze prugrama di subskreve, purki nos nu ta pasa tudu nos tenpu ta analiza, ta trabadja, nu ta gasta dinheru pa nu pode sta li pa traze nhos melhores informason. Porque CV Diáspora é ka live, CV Diáspora é um canal de diáspora. E anos é um company segurado na Merka. Abo bu ta paga algun dinheiro pa sigui CV Diáspora? Abo bu ta faze algun trabadju ki é financeiro pa bu da CV Diáspora? Não, mas nu ka ta kobra ninguém num dinheiro, bo nos é bo. Nos nu sta li ta trabadja pa konekta diáspora i Kabu Verdi. Purki si ka ten CV diáspora, ka ten ligason Kabu Verdi kuza. Purki kes otus rapaz es ta faze live bon trabadju, mas é ka un kampani. Nos nu ta paga tax, nos é suguradu, nos es ka pode fitxa-nu. É tudu studadu, kontroladu. Pur isu ki e ka ten nha nomi. É CV Diáspora. Alvarenga tanbe. Ma nu tene más prugramas pa ben djentis. Dja nu midjora ikipamentu. N staba suspensu pamodi ikipamentu. Nu sa ta djobe inda más ikipamentu, más kuza pa ikipa pa ki CV Diáspora faze un midjor sirvisu pa ben di nos povu. I kes prugrama di família ki nu sa ta faze, ki N sa faze na nha pájina, N sa ta ben tra-l moku Nu sta ben faze-l mi ku Alvarenka na CV Diáspora, na undi ki nu ta traze kes tudu algen ki manda-m fotu ki N post, N ta panha tudu fotu di nhos, N ta ben pô-l na CV Diáspora, pa nhos ser un bandera, un rostu di família kabuverdianu. Tudu algen ki manda-m fotu di el ku se mudjer, kel ki manda-m ta beja, kel ki manda-m ta abrasa, kel ki manda-m ta kume, kel ki manda-m na festa, kel ki manda-m na konvíviu, kel ki manda-m na kaza, kel ki manda-m riba kama, kel riba kama ker dizer, detadu, ka riba kama detadu ten seksu nau, ô u ki for, N ta ben poi nhos tudu, nu ta kria un álbun di família di Kabu Verdi, purki kel mininu ki kemadu é família di Kabu Verdi, é nos tudu, é nos tudu, nos fidju sufri ku kel fetu kemadu na lixu. Nton CV Diáspora é bo. Antis di CV Diáspora tirmina, N ta poi nhos un kuza di CV Diáspora sô pa nhos pode intende kuzê ki é CV Diáspora. Diáspora ku nhos, gentis. Tudu kel-li é trabadju ki nu sta ta trabadja pa ki Sividiáspora faze midjór trabadju pa nhos. Tudu kel-li é Sividiáspora sta ta faze pa nhos. É un trabadju ta leva ténpu. Nhos konpartilha nes mumentu li. Nhos konpartilha. Nhos é ma Kabu Verdi é bunitu. Nhos konpartilha, gentis. Konpartilha. Oi Kabu Verdi, bo ki é bunitu. Nhos konpartilha. É trabadju, gentis. É trabadju sériu. É ta leva ténpu. É ten kustu. Ah, nos produtor sta faze grandi trabadju. Tudu kel-li é pa sirbi diáspora, da midjór sirvisu, midjór atendimentu a nos diáspora di Kabu Verdi. Nhos konpartilha, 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 konpartilha. Konpartilha, konpartilha, konpartilha. Nhos é mo ki fogu é bunitu la. Oia vulkon, odja kel barku ki nkadja na Bovista. Nhos ba ta odja, kel é mai. Nhos odja la, mo ki Kabu Verdi é bunitu. Oia dunas, nhos oia sal. Sal, kel é sal rei, ô kel é ka sei na undi. Pamodi Kabu Verdi é bunitu, nhos oia so beleza, gente. Nu tene txeu trabadju pa nes traze pa nhos. Dja gentis. Gentis, kuzê ki N sa ta fla nhos? Nhos é amor di Sividiáspora. Bo ki ta sigi Sividiáspora, nos é ka kanal di tiatru. Nos nu ka ta sta li pa tiatru. Nos nu ta sta li pa inpudera kumunidadi. É trabadju sériu i ku amor. Mi N ka ta pagadu pa N sta li, nen alvarenka nau. Nu ta faze-l pamodi nu ta kridita na nos povu. Sividiáspora é povu di Kabu Verdi, ovelha ki sai di ribanhu, ki ben pa stranjeru, ben djobe kumida ku água pa leba pa nos povu. Sividiáspora é kel meiu di transporti di kumunikason. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, nhos ser menbru di Sividiáspora, nhos da un like, nhos da notifikason, nhos ta resebe live, purki nu tene várius lives ta ben sai gosi. Nu tene midjór ekipamentus pa nu trabadja ku el i nu tene midjórs prugrama, prugrama di família. N sa ta ben tra tudu di nha pájina pa pasa pa Sividiáspora pa N trabadja. Nu ta konvida kazais ki kre ben pa live, bu ta ben papia di bu relasionamentu, modi ki relasionamentu entri pai i mai ta ser ku fidju. Kual spriensia ki bu ten? Bo ki ten 30 anu, 40 anu kazadu, é bon bu ben pa live bu ben splika-nu kuzê ki bu uza pa bu guenta es 40 anu, 50 anu. Pamodi, pa disgrasa dja sta bon. Si vidiaspra é bo, ka bu perde es oportunidadi. Thank you, thank you. Deus ku nos i konpartilha. Abo é sinplismenti so konpartilha. Nu ka kobra-u nau, so konpartilha. Thank you, thank you, thank you.